Halo Lur, kesempatan kali ini kita akan membuat sambungan atau memasang fast connector kabel fiber optik dengan alat seadanya, yaitu pakai cutter dan juga pakai tang. Untuk bahan-bahannya ada fiber optik dengan panjang seadanya dan juga fast connector 2 buah dan juga OPM untuk ngecek, dan juga kita butuhkan yaitu HTP untuk A dan B. Pertama-tama kita kupas dulu untuk kabel fiber optiknya menggunakan cutter. Untuk saat ini pakai alat seadanya karena mungkin toh kita kepepet atau gak bawa alat, kita pakai alat seadanya, pakai cutter sama tang. Mudah-mudahan bermanfaat buat yang lupa atau belum mempunyai alat sambung untuk fast konektornya. Kita kupas dengan hati-hati, jangan sampai kena optik atau serat optiknya. Sangat berhati-hati karena kita cuma pakai cutter. Sudah ketemu, kita potong untuk bagian luarnya pakai tang. Terus langkah selanjutnya kita bersihkan dan kita kupas pakai cutter. Usahakan cutternya yang tajam, yang baru, dan berhati-hati karena kita cuma ngupas dua sisi saja, jangan berlebihan, karena kalau berlebihan 4 sisi atau 3 sisi biasanya sering patah. Kalau sudah, kita kupas lalu kita potong ujungnya kira-kira sekitar 4 cm atau 3 cm. Kita ukur sama fast konektornya. Lalu kita masukkan di fast konektor, jangan sampai berlebihan untuk motongnya atau kurang. Kalau sudah, kita masukkan, kita kunci pakai pengait. Terus kita kunci lagi untuk optiknya, kita arahkan ke atas. Terus untuk sisi satunya sama kayak ujung satunya lagi, kita kupas lagi. Kita kupas dengan hati-hati. Kalau sudah, kita potong bagian luarnya, kita kupas lagi untuk serat optiknya. Dan kita potong ujungnya juga, semua pakai tangan. Dan jangan lupa untuk potongan serat optiknya jangan sampai buang sembarangan karena berbahaya. Dan kita masukkan juga untuk optik serat optiknya ke fast konektor. Kita kunci juga, kunci bagian bawah dan kunci bagian atas untuk pengaitnya.
Oke, sudah jadi, tinggal kita tes. Lalu kita tes apakah sudah benar-benar sambung. Kita tes di konverter atau HDP. Untuk kita pergunakan A dan juga B. Kita colokkan. Oke, dan ternyata sudah sambung, lampu indikatornya sudah menyala untuk HDPA dan HDPB nya. Lalu kita copot lagi. Kalau tidak percaya kita copot lagi, kita cek pakai OPM. Kita colokkan salah satu di HDP, bebas A ataupun B, lalu kita tes pakai OPM. Mungkin ada yang kurang kencang, kita kencangkan dulu. Dan ternyata kita tes pakai OPM ketemu sekitar 22 21 untuk damannya ya lumayan bagus. Kita usahakan di bawah 25, lebih bagusnya di bawah 20. Oke, sekian, mudah-mudahan bermanfaat dan terima kasih.